Oke lur, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi lur ya di channel peternak tradisional. Dan untuk kali ini saya ingin mau update ya lur ya, update ya teman-teman. Ayam jago saya yang kemarin yang saya masukkan ke dalam box, bagaimana keadaannya hingga hari keberapa ini ya, saya lupa, ini hampir 2 minggu mungkin. Dan alhamdulillah ini lur ya yang masih selamat, bodinya besar banget. Mudah-mudahan nanti bisa memberi DOC untuk saya lagi lur ya, karena ini adalah harapan saya ini. Oke lur, dan ini adalah perkembangannya ayam saya yang kemarin yang saya masukkan ini, dan perkembangannya sudah signifikan banget ya, karena apa nih, hari ini sudah mulai hari kemarin atau hari apa ya, itu sudah bisa berdiri dan pileknya ini sudah sembuh. Tinggal ini nafsu makannya yang masih kurang, meskipun sedikit tadi sudah bisa makan. Dian untuk untuk pengobatannya ini banyak yang saya dapatkan dari saran teman-teman, yaitu dengan obat herbal. Ada yang menyuruh menyuapin atau melolohkan bawang putih, dan ada yang suruh memarutkan jahe. Dan untuk saran yang saya gunakan ini adalah dengan cara menyuapin sih ya, menyuapin bawang putih. Dan ya alhamdulillah seperti ini, pileknya sudah sembuh, demamnya pun juga sudah sembuh. Dan saya juga bantu dengan obat kimia, saya lupa namanya apa ya, pokoknya warnanya merah, trimisin dan tadi yang satu lupa saya campur. Terus untuk menghangatkan badannya kemarin saat cuaca masih dingin, saya menggunakan merica bubuk ya lur ya, untuk menghangatkan. Dan itu juga saran dari teman-teman semuanya. Dan terima kasih untuk teman-teman yang memberi saran kepada saya. Semoga kalian selalu diberi kelancaran ya dalam setiap usaha, karena sudah memberi saran lewat kolom-kolom komentar, dan juga ada yang lewat inbox dan lain sebagainya. Karena yang namanya peternak juga harus kompak ya. Kalau misalnya ada satu yang dapat musibah atau seperti apa, kita emang harus wajib membantu, meskipun tidak dengan uang, karena bantuan itu tidak hanya uang ya, tapi dengan doa dan dengan saran-saran yang bermanfaat. Itu adalah suatu bantuan yang menurut saya itu lebih bagus. Ini matanya sudah mulai bisa membuka ya, sudah tidak merem lagi, dan sudah dapat berdiri. Dan ini masih saya kerangkeng ya lur ya, karena kondisinya masih seperti ini, tinggal nafsu makannya ini. Dan untuk menambah nafsu makan ini sebaiknya dikasih apa ya teman-teman ya, mungkin bisa ditulis di kolom komentar lagi, supaya ayam saya ini bisa cepat pulih dan bisa menjadi pacak andalan saya. Karena sudah saya tidak dapat sudah tidak punya pacak lagi lur ya, karena pacak bangkok yang kemarin saya itu habis mati juga. Dan tinggal yang ini semua berkat saran dari teman-teman. Ini sudah mulai saya kasih sedikit makan ini ya, dengan campuran bawang putih tadi sudah bisa mulai menotol atau mematuk-matuknya ya, sedikit-sedikit lah daripada kemarin, karena ini sudah tidak ngorok lagi, dan hidungnya pun sudah tidak keluar cairan lagi. Jadi ini ada harapan lah ya untuk sembuh ya. Mudah-mudahan ini bisa kembali normal lagi ya teman-teman ya, karena ini sudah 2 minggu lor ayam ini itu teman-teman. Sudah 2 minggu ayam ini keadaannya seperti ini, yaitu karena rutin ya memberi bawang putih. Ini yang saya gunakan ini hanya bawang putih dan obat-obatan dari pabrik, obat-obatan kimia yang mampu mempertahankan nyawanya ini sampai saat ini. Ya mungkin juga ini masih rezeki saya lah ya, sampai saat ini masih hidup lah. Meskipun ya agak capek kalau punya ayam sudah seperti ini, karena kita harus memang sehari 3 kali saya menyuapin ini. Kita wajib mengontrol minumnya, juga harus diganti setiap saat, jangan sampai melebihi
6 jam ya kalau nggak salah ya minumannya ya. Tapi untuk minumannya biasanya saya ganti sehari 3 kali supaya bersih. Dan ini tempat ini kemarin dan hari ini, dan biasanya ini saya semprot lagi dengan apa ya, dengan desinfektan atau apa sih yang untuk tangan tuh lur, semprotan untuk tangan nih saya semprotkan di sini. Jadi ya sedikit lah ya sedikit membantu lah untuk membunuh kuman ini. Dan yang ini juga masih seperti ini ngoroknya juga belum pulih nih ngoroknya, ini masih hidungnya ini masih keluar cairan. Jadi makanya tadi saya suapi ya pakai pakan fermentasi, karena kalau tidak diberi pakan takutnya ini mati kelaparan ya teman-teman ya. Yang satu ini juga sudah berapa hari ini, hampir seminggu lebih yang ini keadaannya masih seperti ini, masih mangap-mangap seperti ini teman-teman. Dan yang ini nih cairannya hidungnya itu masih keluar terus, masih tapi ngoroknya ini sudah hilang, tapi pileknya nih yang masih berlanjut ini ya. Yang putih ini juga lancur, ini lancur saya nih ya. Ini juga saya kasih bawang putih setiap hari 3 kali rutin ya. Dengan saya loloh bawang ini mungkin juga untuk apa ya, untuk pengganti makanannya lah seperti itu. Jadi masih bertahan sampai saat ini. Seperti biasa ini tempatnya juga saya semprot dengan antiseptik. Mungkin tidak seharusnya, tapi nggak apa-apa, itu saya juga namanya uji coba ya, namanya juga sudah panik ya. Seperti apa ya, emang kalau ada apa yang bisa digunakan ya saya gunakan. Seperti ini ya teman-teman ya keadaannya ini ya, mengenaskan sekali ya. Sepi banget nih ya, update hari ini ya teman-teman ya, sudah berapa hari ini ya. Biasanya kalau setiap pagi sore setiap masuk ke kandang sini dikejar-kejar banyak sekali ya, tapi hari ini sepi banget. Dan apa ya dan nggak enak banget. Biasanya ada ayam rame banget, tapi hari ini suasananya ini seperti tidak ada kehidupan ya. Namanya juga apa ya, nama usaha lah ya. Juga pernah mengalami teman-teman yang namanya musibah seperti ini. Oke lah ya teman-teman ya, sampai di sini dulu video hari ini, update perkembangan ayam jago yang kemarin sudah pewarah. Ini karena adanya saran dari teman-teman, akhirnya ayam saya juga bisa sedikit terselamatkan. Dan semoga yang memberi saran dan yang mendapat musibah seperti ini supaya dijauhkan lah yang dari namanya musibah lah ya, supaya cepat pulih kembali yang dapat musibah seperti saya ini, cepat berkembang lagi, supaya tidak ada rasa trauma atau rasa menyesal ya lor ya, atau gimana lah pokoknya bingung lah. Dan sampai bertemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses, salam peternak tradisional. Yang masih kecil yang ini pada